салтий. Таравихь хилар ду иза. ТӀаккха цу кегийрхошна тхуна тӀераш хаа ма ца вара иза. Оцу метте дехьа хьаьтта яра цигахь, вообще колхоз хьаьтта, Максим Горький колхоз яра кхузиг. Оцу колхоз хьаьтта собрани йира цара. И собранехь нохчаш хеташ дерг, и хьеший баьхкина, цара 23 февраль кечам беш, лекци йоьшуш ерш аьлла. Иштта кхетам бара хьабелларг. Цундела даккхий ловзарш а дина, бежанна йина. И баьхкина хьаькамаш, тӀаккха военный хьаькам хилча, Москвара хьаькам вара хетара. Москвара баьхкина хьаькамаш бу, царна шуна хоттуш ду аьлла. Божарий берриге дӀабигина цигахь бара, нехан ганна юкъа хьалха дуьйна схьа. ТӀаккха тхо бераш цара хьовса догӀун дара-кх. ТӀаккха иштта цхьа хан яллалц лаьттина, делкъа бу хьанна сахьт 2 хуйла, 3 хуйла, хан яллалц собар дина, кхоъ хилар дац иза. Ӏайдолу дела, жима хан яллалц собар дина цара, ара хан ца гур яц хилира адамна. ТӀаккха цара оцу божаршка аьлларг шайн карахь долу герз а, кхо мара йолу доьхка а, урс мел а, шерта мел а охьайилла, охьайиллина хӀума эр дац, карахь хӀума хьалаьцчунна могадер дац шаьш аьлла. И хаам бина бахара цара. И хаам бинчу юха арадолуш тхуна кӀордийна дехьа муха тхо бераш арадевлира, арадолуш тӀехь жудашка арабаха, шаьш арадовла цаьрга, уьш арабовлуьйтуш бара-кх. ТӀаккха уьш арабовлучарахьа цара дегӀах хьовсуш, хӀун ду хьовсуш, зудашка зударий хьовсура, божаршка божарий хьовсура. ТӀаккха божарий берриге бахбаьхна цара хьуьлла цигахь, уллехь кашара олу-кх вай нохчаша, говраш йохуш меттиг яра-кх. Оцу чу боьхкина хилира-кх. Оцу чу бохучарахь тхуна ган гураш арахь чу хьоьжуш Ӏаш долу. Оцу юкъахь Бауди бохуш, Саьа Бауди бохуш, и Саьа волуш вара цу хенахь. Турпалханов, хӀинца волуш ву Турпалханов вара цигахь. Оцу Турпалханов Саьа кӀант вара Бауди бохуш. Цуьнан тапча хилира-кх. Ма нохчий даимана цхьа ловзо ма хилча, йоӀ хила йолуш, иштта бал боккхуш, герз кхуссуш ма вара иза. Оцунна шен цхьа яхкааман хӀетахь зуда ялоза волура иза. Иштта эцна хилира цо и герз, нехан шена доцуш. И тапча яьлла гучу оцунна тоьпаш тухуш, сайн бӀаьргашна гина ву со. ТӀаккха тоьпаш туьйхира цунна. Тоьпаш тухур дерг а дуьйцу, и дӀахӀоттийна цара сацийначарахьа маьржа ботт къовлуш бара. ТӀехьа цига хьаеана буц йолла йоьттина, оцу ала тӀе дегӀ дечиг диллина, шайн тоьпаш тухуш гайта, Ӏаржлуш йолу дегӀ бода болуш. Иштта дӀахӀоттийра цара тӀаккха, оцу кашарчун бахьа тоьхнера, цу чохь тхан да хилла, тӀаккха эцара Ахьмад бохуш вара иза, Хажалиев Ахьмад. И Ахьмад, тхан неноша массо а дукха, муха ца дукха хилча, бегара чохь бара цуьнан чохь, оцу Баудин да Саьа волуш, чу мохь тоьхнера-кх, Баудин тоьпаш тухуш ю, хьажалург ара хьажа аьлла. ТӀаккха и Саьа шен кӀанта тоьпаш тухуш ара бу хьажа ву иза, куьйгаш тӀехьа а даьхкина, вуьйла лелаш ву бахара цу чухула. И оцу синца аьлла, Хьажалиев Ахьмад, Делахь вай дерриге гӀовш а кхетта, и бехке вацара цуьнан тара, иза важа аьлла, вай дегӀар дийца Ӏад ир бацара уьш аьлча. ТӀаккха вай юккъера воккха молла вара-кх, Мухьаммад бохуш, Мишле Мухьаммад. Оцо и тоьпаш тухар бахьана долуш тухуш яц цуьнан вайгара цхьа даккха гӀерташ, вайга хӀун долу хьожуш, вайна гойтуш, показательный олу вай, гайтаме таӀзар ду цо деш дерг аьлла. Вай цуьнан дегӀар деш тӀе ваханарг берриге цуьнца дӀахӀотто тарло вай, Ӏад ир ду вай. Аьлла цо хьехар дина иштта, и ца ховдуш. Уьш севцара, тӀаккха оцу Бауди дӀахӀоттий вара-кх. ТӀаьххьара цунна тоьпаш тухуш шаьш, и дӀахӀоттинчу хенахь цара, хьайн букъ берзабе шайна аьлча, Баудис букъ мукъане берзо бацара ша, сан метта мила дӀахӀоттийча, цо шун букъ берзабо аьлла ца хеташ шена. Элира бахара, гара ду тхуна баш дика хаза ца хазара цара дуьйцург. Делахь тоьпаш тухуш ган гира тхуна. Оцу адамаш юкъахула чекх хьоьжуш гуш. Иза цара тоьпаш тоьхна кхано бевллачу тӀехь тӀевахана цхьаммо хьажа юккъе яхьана, тапча тоьхна. Иштта дӀавийлира иза. ТӀаккха Мизи Ӏела бохуш вара. Иза хӀинца тӀаьхьа бен вала ца велла иза, иштта 25 шо хьалха ду дӀаваьлла. Оцу Ӏелас хӀара дакъа лаьтта хьакхийтара аьлла, дӀавигина цара, оцу канал чу а вигина. И лаьтта хьакхаш дӀакъевлинера, и Джабир Сайдера, Сайд-Ӏалис, оцу Ӏелас кхуьйсу цхьаммо. Кхааммо. Цул тӀаьхьа хӀинца вай 58-й, 9-й шарахь цӀа даьхча, оцу Мизе Ӏелас нисса сантиметр десса йоцуш меллаша и дакъа мичахь ду хаьа хиъна хьа а даьхна цара. Борцанаш кегийча дӀадаьхна, дӀадерзадира. Иштта юха шолгӀа дийнахь ду-кх хӀинца, аьрда гулдечу хенахь, хӀинца тилла ца вала гӀерта волу цу, хӀунда аьлча 23-хьа вай машинаш тӀе а ховшийна, цига дӀадигара, оцу дӀадигале хьалха уьш йирна, хьалха Ӏуьйранна аьрда дехара. Аьрда деана тхо чу вогӀуш салтий, тхан жӀаьлина дуьхьал лаьттара, жӀаьлина автомат, иза иштта йогӀу лаьцна, дена охьадиллира. ТӀаккха тхо чу баьхкинчу хенахь, уьш чу баьхкинчу хенахь тхо аьрда догӀуш, тхо доцчу баьхна, ши чу яра, ши десса яра. Оцу дехьачохь дара тхо, сехьачохь тхан дейиш яра. Я оцу чу баьхкинчу цара шиъ вара тхуна вена салтий. Боьхалунаш яра, цара боьхалун хилийта яра оццул чӀогӀа. Цхьа иза болуш, схьахетарий тоьпаш тоьхна оцунах хилла бараш, цунна чӀогӀа иза бара-кх. Йо, тхан хӀинца волуш леча бохуш тхан жима вара ваша. ХӀетахь вай дӀакхочуш, кхо бутт кхочуш жима вара-кх иза. ТӀаккха агончохь вихкина Ӏуьллуш иза. Тхан нана цо букъ тӀехь хӀума тоьхна кхоьссина ара яхийтара, тхан бераш арахийсара. Агончохь иза ша висира оцу чохь. ТӀаккха уллехь вара цхьаммо иштта яхна цу тапча хьаэцна, бирза хьалаяхна цо тоха тӀеэхьаш. Уллехь волчо собар де, кху чохь верг ша воккхур ву аьлла. Хьо дехьа гӀо, аьлла, тхан дейиш йолчу чу а вахийтина. ХӀара агончохь вара кӀант цо дӀадигна.